Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done in earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory, forever. Amen. Lo mātou Tamā o lalolagi. Ia paia Lou Suafa. Ia o mai Lou Mālō. Ia faia lo finagalo lalolagi. E pei o na faia lalolagi. Ia e fōa'i mai ia te mātou I le aso nei a mātou mea e ai e tatau ma le aso. Ia e whaamangalo ia te mātou ia mātou agasala. E pei o I mātou fōa'i o na mātou whaamangalo I na atu I e uanga leanga mai ia te mātou. Aua fōa'i e te taʻitaʻina I mātou I le whaahososonga. A ia e la vea'i ia I mātou ai le leanga. Awa e o le Mālō, ma le mana, a toa ma le vi inga e whaavavau lawa. Amen.